Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Bapak dan Ibu penguji UKIN, perkenalkan saya Desi Dwi Lestari dari SMK Negeri Nusa Wungu sekaligus mahasiswa PPG Daljab kategori 2 Pendidikan Teknik Otomotif dari LPTK Universitas Negeri Semarang tahun 2022. Pada kesempatan kali ini, saya akan melaksanakan uji kinerja praktek pembelajaran dengan KD memperbaiki kerusakan pada sistem air conditioning dengan model pembelajaran problem-based learning dengan media pembelajaran interaktif berbasis Android. Berikut video pembelajaran yang saya buat. Atas perhatiannya saya ucapkan terima kasih. Cakrawala pagi dan hangatnya mentari memberikan semangat untuk menyongsong hari. Berproses untuk mewujudkan mimpi, meraih masa depan yang lebih baik. SMK Negeri Nusa Wungu berada di ujung timur Kabupaten Cilacap, tepatnya di Desa Klumprit, Kecamatan Nusa Wungu. Terletak sekitar 45 km dari pusat kota Cilacap, tidak menyurutkan tekad kami untuk terus maju sesuai moto Growing Together, Saving Success. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang 12 TKR 2. Siap. Apa kabarnya hari ini? Baik. Ada yang nggak masuk? Sepertinya kursinya penuh semua ya? Ya. Penuh semua ya? Oke, berarti semuanya dalam kondisi sehat, alhamdulillah ya, bisa mengikuti pembelajaran saya pada siang ini. Nah, untuk pertama kali kita coba ngisi daftar hadir secara online ya. Silakan dibuka handphonenya. Di situ ada di pojok kanan itu ada daftar hadir. Ada yang masih kesulitan? Gimana? Bisa nggak? Yang diklik ininya ya. Ketua kelas tolong dipimpin berdoa. Silakan yang lain diperhatikan ya. Di tempat duduk siap, gerak, doa mulai. Apa yang akan kita pelajari pada hari ini adalah tentang sistem air conditioner atau AC ya. Di kelas 11 dulu itu mungkin sudah pernah disampaikan ya secara umum. Nah, pada saat ini yang akan kita dalami adalah tentang ini KD-nya, memperbaiki sistem air conditioning, memperbaiki kerusakannya. Indikator pencapaian kompetensinya apa yang akan kita tuju pada hari ini? Yaitu 1. Mendiagnosa penyebab kerusakan sistem air conditioning. Jadi nanti di unit kendaraan dan juga trainer ya, itu sudah di trouble. Anda secara kelompok diminta untuk menemukan kerusakan pada unit kendaraan atau trainer yang sudah disiapkan. Yang kedua, memperbaiki kerusakan sistem air conditioning setelah ditemukan penyebabnya apa, lalu Anda lakukan perbaikan. Nah, langkah yang ketiga, menguji hasil perbaikan sistem air conditioning. Nah, mungkin masih ada yang ingat tentang apa itu fungsi sistem AC? Ada yang mau bantu jawab saya? Fungsi sistem AC, yang pertama mengontrol temperatur, kedua untuk mengatur kelembaban, ketiga untuk mengontrol sirkulasi, keempat untuk menyegarkan udara. Oke, ada yang punya pendapat lain? Dari yang sudah dipaparkan oleh Mbak Afril, ada yang punya pendapat lain? Semuanya sepakat ya? Bahwa fungsinya memang seperti yang sudah disampaikan Mbak Afril. Lalu kita coba ke flashback lagi ya tentang komponennya. Siapa yang mau bantu jawab saya? Beberapa komponen AC antaranya kompresor, kondensor, evaporator, dryer, ekspansi, blower, fan, magnetic clutch, dan pipa AC. Ada lagi? Sudah. Nggak ada yang terlewat ya? Oke, kita beri tepuk tangan untuk teman-teman kita. Ya, kenapa saya tanya ini? Karena kita mau mendiagnosa kerusakan atau menemukan kerusakan dan memperbaikinya. Nah, kerusakan itu sendiri itu akan diartikan bahwa terjadi gagal fungsi ya. Kalau kita tahu fungsi komponennya apa saja, ketika dihadapi gejala kerusakan, kita bisa menyimpulkan apa ini yang tidak berfungsi, kan begitu?
Untuk sekarang Anda kerjakan pretest, silahkan masuk ke slide ini di HP-nya masing-masing. Diklik yang tulisan pretestnya. Silahkan dikerjakan dengan kemampuan sendiri, dengan percaya diri. Waktunya 5 menit. Baterai, relay, temperatur. Tujuan pembelajaran pada hari ini ada tiga. Yang pertama, melalui diskusi dan menggali informasi, peserta didik dapat mendiagnosa kerusakan sistem air conditioning yang ditampilkan dalam unit kendaraan atau trainer dengan benar. Ya, jadi melalui nanti unit kendaraan ada 2. Nanti dibagi secara kelompok ya. Satu kelompoknya terdiri dari 6 orang. Masing-masing silakan untuk mengamati gejalanya apa, lalu menyimpulkan penyebab kerusakannya apa, lalu diperbaiki. Jadi hasil perbaikannya nanti juga diuji apakah tadi gejala-gejala yang muncul itu masih ada atau tidak gitu. Saya lanjutkan mengenai gambaran pembelajaran pada hari ini. Ini gambarannya seperti ini ya. Yang pertama Anda mengamati masalah. Yang kedua menentukan gejala, ketiga menentukan kemungkinan penyebab. Kenapa di sini kemungkinan? Karena belum pasti, ya kan? Nah, bagaimana Anda bisa memastikan, oh penyebabnya ini? Apa yang Anda lakukan? Melakukan pengecekan ya, atau penegakan diagnosa. Iya, penegakan diagnosa. Saya menduga ini terjadi, kenapa? Misalkan ya, nanti saya akan tampilkan, saya tidak akan bahas ini dulu. Kemudian yang selanjutnya merinci cara pemeriksaan. Bagaimana memeriksanya Anda nanti diskusikan. Misalnya Anda dapati sistem AC-nya itu kok hanya keluar angin saja. Dia udaranya nggak dingin. Atau putarannya itu putaran 1 kok kenceng sekali. Sementara putaran D3 itu kok lemah ya. Nanti Anda diskusikan. Menguraikan cara perbaikan. Kemudian nanti setelah diperbaiki, sudah diuji hasil perbaikannya, Anda presentasi di depan teman-temannya. Yang kami temukan, kelompok kami menyimpulkan bahwa penyebabnya adalah ini, kemudian kami lakukan perbaikannya pada ini, lalu setelah dilakukan perbaikan, gejalanya masih ada atau tidak. Kemudian ada evaluasi, jadi nanti ada tes lagi ya, soalnya sama dengan pretest. Ya, jadi saya ingin mengukur pas awal-awal ini sebelum ada pembelajaran kamu gimana mengerjakan soal itu. Setelah pembelajaran apakah tambah tahu, apa tambah mumet ya? Ya, nanti akan kita cari tahu melalui hasil tesnya. Kemudian yang terakhir, refleksi pembelajaran ya. Refleksi itu artinya ya kita bercermin ya, refleksi apa yang kurang di pembelajaran hari ini, apa yang perlu ditingkatkan. Selanjutnya, ya, penilaian apa saja yang akan saya lakukan pada hari ini? Yang pertama adalah proses diskusi Anda untuk menemukan penyebab kerusakan di sistem AC. Itu dilakukan secara diskusi ya. Tadi 6 orang itu silakan berdiskusi apa nih yang menyebabkan AC-nya, mungkin ada gangguan. Anda lakukan diskusi, kemudian LKPD itu adalah lembar kerja peserta didik yang akan Anda isi. Sebagai bentuk Anda sudah bekerja ya. Nanti ada Anda tulis nama, anggota kelompoknya siapa saja, lalu Anda tuangkan. Di sini ada step-step pemeriksaan yang harus dilakukan dalam rangka mencari tahu penyebab kerusakannya. Lalu Anda simpulkan apa penyebabnya, lalu diperbaiki. Nanti Anda ditulis di sini. Kemudian yang ketiga adalah tes pengetahuan, yaitu di post test ya, tes pilihan ganda seperti tadi. Lalu yang keempat itu adalah unjuk kerja, bagaimana Anda melakukan proses perbaikan. Itu kan yang dilihat bagaimana Anda unjuk kerjanya. Jadi bukan hanya proses diskusinya, tapi keberhasilan Anda memperbaiki kerusakan yang ada tersebut. Nah, modul ajar yang saya buat atau dalam hari ini sudah saya print juga ada ya.
Itu dalam memudahkan nanti karena kita itu moving ke bengkel dalam pelaksanaan prakteknya. Anda bisa lihat di slide ini ya, nanti tinggal diklik itu. Selanjutnya ada wanita cantik ya. Wanita cantik sedang memegang kepala dengan keringat bercucuran di dalam mobil. Apa yang menyebabkan kira-kira? Jumlah freon atau refrigeran itu kurang di sistem AC, juga kondensor, mendingan kondensor kurang maksimal. Mungkin juga ada kebocoran udara di karet-karet pintu dan kaca. Gitu ya. Nah, yang perlu kita lakukan setelah menganalisa kemungkinan penyebabnya, kita perlu melakukan penegakan diagnosa. Kalau misalkan didapati AC-nya itu nggak dingin, itu kan banyak penyebabnya. Tadi sudah disampaikan oleh Mas Rizky ya. Bisa jadi refrigerannya kurang, bisa jadi kompresornya bermasalah, ya kan? Kemagnetannya mungkin nggak ada, atau bisa jadi juga ada kebocoran di sistem AC-nya. Refrigerannya jadi kenapa? Kalau secara logika itu harusnya tidak berkurang drastis ya namanya refrigeran, karena dia sudah mampat. Artinya tidak ada ruang untuk si refrigeran itu keluar begitu banyak, kecuali kalau terjadi kebocoran. Nah, untuk menegakkan diagnosa bahwa terjadi kebocoran, bagaimana langkahnya? Menggunakan manifold gauge ya. Menggunakan manifold gauge, kita pasang pada sistem, lalu Kita cek di tampilan manifold itu tekanannya turun drastis atau tidak. tekanannya turun drastis atau tidak. Nah, ini itu dinyalakan atau tidak mesinnya? Dinyalakan. Dinyalakan. Selanjutnya tentang keselamatan kerja. Jadi, nanti untuk menjaga keselamatan diri sendiri, keselamatan alat peraga, dan keselamatan lingkungan, ada beberapa hal yang kita pakai ya untuk melindungi diri dan melindungi benda kerja dan juga lingkungan. Yang pertama, kita pakai sarung tangan, sudah disiapkan di bengkel. Yang kedua, memakai sepatu safety lebih diutamakan. Kelompok 1, silakan LKPD-nya. Kelompok 2, kelompok 3, ya. Ini juga melatih fokus juga, ya. Pada saat saya bilang maju, mulutmu bilang maju, tapi gerakannya mundur. Jadi kebalikan, paham ya? Kalau saya bilang kanan, mulutmu bilang kanan, tapi badanmu ke kiri. Bisa dipahami? Siap ya? Maju. Lompat ya? Lompat, jadinya tuh lebih semangat. Siap? Mundur. Maju. Mundur. Ayo. Mundur. Kiri. Kanan. Maju. Mundur. Oke, cukup menyenangkan ya. Nah, sekarang coba Anda tangannya ke pundak teman-temannya masing-masing yang di depannya. Silakan lakukan pijatan ya. Mungkin habis jualan Anda sudah lelah menghasilkan uang puluhan juta rupiah hari ini. Cukup ya? Sekarang balik badan, gantian biar yang depan juga. Oke, cukup. Balik badan. Tepuk tangan untuk kita semua. Silakan dipasang dulu alat pelindung kendaraannya. Untuk mengamati gejalanya, Anda bisa nyalakan kendaraan ya. Apa di situ yang nampak? Silakan dinyalakan. Tetap di dalam. Dinyalakan AC-nya. Ya, itu untuk blower. Kemudian ini kompresornya. Dirasakan apa yang nggak beres ini? Kurang dingin atau panas sih? Ya. Terus?
Tialangin orangnya. Mana ya? Yes ya. Ya, itu ya gejalanya. kapan ya? Silakan dicari penyebabnya. Dinyalakan. Ya. Terus apa yang ditemukan gejalanya di situ? Tidak dingin ya. Apa penyebabnya? Silakan diobservasi, dicari. Karena penyebabnya kan nanti bisa macam-macam ya. Silakan jangan lupa dipakai sarung tangannya untuk keselamatan. Menemukan apa ini? Gejala kerusakannya. Kurang dingin. Kurang dingin, lalu Apa ya? kompresornya bagaimana? Aman. Udah makinya. Oke. Ya. Nanti kelas Jadi hasilnya taruh motornya dalam yang dihasilkan kurang Oke. mungkin atau Silakan diperiksa kebocorannya. ya Bu. Kelompok 3. Mungkin kerusakan yang ditemuin di kompresornya, di magnetic clutch-nya nggak mau nempel, sama ini motornya nggak mau muter. Oke, berarti di sini kompresornya nggak ada kemagnetan ya? Iya. Kipasnya gimana? Kipasnya? Aman, nyala. Oke, silakan dilakukan pemeriksaan Oke. sesuai urutan di LKPD ya. Oke. Ini sempat sih. Ini yang diambil oleh apa? Magnetic clutch. Terus langkah pemeriksaannya seperti apa? Sudah bisa disimpulkan? Apanya berarti? Terminal 85 dan 86 kita Oke, berarti langkah perbaikannya bagaimana? Diganti relay. Oke, ya silahkan dilakukan. Nah, fuse apa? MGC yang mana? gesek tadi mana ya? Berapa ampere? 10. 10 ampere, ya. Berarti langkah perbaikannya seperti apa? Diganti fuse. Oke, silakan dilakukan. Saya lihat rangkaiannya ada yang keliru. Ya enggak, coba diperhatikan. Pasti itu kompresornya belum sudah diperiksa kebocorannya, dipasang. Posisinya jangan tertukar ya. Konektornya, ingat kalau ini di unit kendaraan langsung itu berarti menggunakan ada sambungannya. Nih. Silakan yang lain masang konektornya dulu. Satu lagi, apa sudah diambil? Sudah ya, silakan dipasang. Ke konektornya dulu saja. Di sini ke selangnya dulu. Di sini. Karena itu kan posisinya di samping ya. Ini juga. Mana tadi? Ya, ini dipasang. Silakan. Seperti ini. Kalau ini di nggak apa-apa atau Nggak apa-apa sebenarnya. Tapi ya udah terlanjur dipasang nggak apa-apa. Ya, diangkat dulu. Seperti ini. Ya, terus dimasukkan. Sudah? Ya, indikatornya saat dicoba ditarik ini ada tertahan ya. Sudah bisa tekanan tingginya? Ditarik, baru di
Ya, ya. Gimana stepnya menguji kebocoran? Dihidupkan. Yang dibuka bukan ini ya, karena kita hanya akan membaca tekanan. Mesinnya dihidupkan, lalu yang Anda buka adalah katup yang ada di bawah. Ya, silahkan dihidupkan dulu. Ini dihidupkan. AC-nya sudah dihidupkan? Yang tekanan rendah juga dibuka. Ya, dilihat apakah ada kebocoran? Tidak ada ya. Indikatornya apa kalau ada kebocoran? Oke, sekarang ditutup lagi. Tutup lagi kedua katupnya. Arahnya benar nggak? Ini buka apa nutup ya? Close. Ya, silakan dimatikan mesinnya. Ya, dilepas. Kemudian dirapikan alat dan bahannya. Oke, sudah selesai ya? Ya, dirapikan alat dan bahannya. Dipastikan multitesternya dalam kondisi off. Warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 dengan nama kelompok akan mempresentasikan hasil kerja kami pada unit kendaraan dengan mematuhi keselamatan kerja seperti menggunakan pakaian kerja, alat pelindung diri, berdoa, mengikuti langkah sesuai SOP, dan menggunakan alat yang sesuai. Kami memeriksa pada AC itu tidak dingin. Pada pemeriksaan kelistrikan AC, kami menjumpai relay magnetic clutch terminal 85 dan 86 itu tidak berfungsi. Untuk perbaikannya, karena relay sulit untuk diperbaiki, kami mengganti relay magnetic clutch yang tadinya putus menjadi relay baru, dan pengujian pada sistem AC kendaraan semuanya dari unit kompresor, unit evaporator, expansion valve, unit kondensor, dan pada saat sistem bekerja semuanya dalam kondisi baik. Berapa sih tekanan spesifikasi di dalam sistem AC? Baik tekanan rendah juga tekanan tinggi. Sekian deh. Spesifikasi atau standar atau limit kelistrikan AC yang pertama tekanan rendah adalah 15 sampai 30 PSI, kemudian tekanan tinggi 180 sampai 240 PSI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 3 akan mempresentasikan hasil pemeriksaan kami pada trainer AC. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Rizka Agung Prasetyo. Saya Fadli Hartanto. Saya Febrian Isyanto. Saya Kurniawan Fajar. Saya Fadlan Alfiandi. Saya Alvin Nugraha. Hasil pemeriksaan yang kami lakukan pada trainer dengan melakukan langkah pertama yang kami lakukan adalah menyalakan rangkaian sistem AC dan terdeteksi masalah pada kompresor, yaitu magnetic clutch-nya tidak mau terhubung. Selanjutnya kami rangkai ulang trainer tersebut dan ternyata ditemukan bukan masalah tapi kekurangan pada rangkaian sistem, yaitu tidak adanya massa pada kompresor. Selanjutnya pemeriksaan pada fuse, relay AC, relay fan, termostat, dan magnetic clutch semuanya bekerja dengan baik setelah dirangkai ulang. Untuk pemeriksaan tekanan pada rangkaian sistem AC,
Untuk tekanan rendah sesuai spesifikasi 15 PSI, dan untuk tekanan tinggi kurang dari spesifikasi hanya 120 PSI. Kemudian untuk unit kompresor, evaporator, kondensor, ekspansi, dan saat sistem bekerja semuanya dalam kondisi baik. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Kalau ada pertanyaan silakan. Tanya, ya, begini Mas. Berbicara mengenai kesalahan rangkaian pada kompresor tadi, sebenarnya sih apa fungsi kompresor itu sendiri? Boleh dijawab langsung. Fungsi kompresor adalah untuk memanfaatkan refrigeran agar tekanan dan suhunya meningkat supaya bisa diembunkan kembali oleh kondensor. Jika refrigeran tidak dimanfaatkan atau tidak dinaikkan suhunya, maka suhu pada rangkaian sistem AC tidak bisa dikeluarkan ke udara luar. Mungkin itu saja. Ada yang lain? Yang mau bertanya? Yang lain? Jika tidak ada, silakan di situ. Baiklah, demikian presentasi dari kelompok kami. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 4 akan mempresentasikan hasil mendiagnosis rangkaian AC pada trainer tersebut tadi. Apa langsung ya? Perkenalkan, pertama, nama saya Amri Silasar Sultoni. Nama saya Ferdi Andriansyah. Nama saya Raffi Maulana. Nama saya Dimas Raffi. Nama saya Firliana Desa Putri. Nama saya Barata Galih Pramuditya. Oke, lanjut ke materi. Dari pemeriksaan tersebut, tadi saya mengetahui bahwa sistem pada trainer tidak dalam kondisi baik. Di bagian kompresor magnet tidak bekerja sehingga saya dan teman-teman saya mendiagnosis AC trainer tersebut, dan saya menemukan kesalahan trainer tersebut dalam bagian kompresor tidak ada massa yang terhubung. Sekian dari saya, terima kasih. Ada yang mau ditanyakan? Kalau nggak ada, silakan di situ. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita simpulkan bersama ya. Dari unit kendaraan 1 milik kelompok 1 dijumpai bahwa permasalahannya itu adalah relay. Bagaimana cara memeriksa relay? Menghubungkan antara terminal 85 dan 86 dengan selektor ohm. Ternyata tidak terhubung, yang seharusnya dia terhubung, maka dilakukan penggantian. Lalu di kelompok 2 dijumpai bahwa fuse-nya tidak terhubung ya, fuse MGC-nya itu putus, maka dilakukan penggantian. Kerjakan kembali soal post test, sama waktunya 5 menit seperti tadi, silahkan dikerjakan sendiri dengan percaya diri. Diketahui data hasil dari pemeriksaan air conditioning proses bahwa expansion valve terjadi penyumbatan oleh gumpalan es. Maka langkah perbaikan yang tepat adalah Apa jawabanmu? Betul, itu betul. Jawabannya adalah mengganti dryer ya. Coba kita cek siapa yang mendapat nilai 100, adakah? Dion. Dion, mana Dion? Gimana? Seneng nggak dapat nilai tertinggi? Ya, senang. Jadi Anda paham semua ya dari kelima soal yang tadi dijawab? Bagi yang sudah baik silahkan dipertahankan, saya juga turut senang. Bagi yang belum baik saya juga turut sedih ya, artinya kan masih ada yang belum tuntas gitu kalau dikatakan kita langsung mereview pembelajaran awal dan akhirnya gitu kan, jadi PR juga untuk saya ke depannya. Saya mengucapkan terima kasih atas partisipasinya hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Demikian video pembelajaran yang saya buat. Mohon masukannya bagi Bapak dan Ibu penguji UKIN agar pembelajaran saya ke depannya lebih baik lagi. Atas perhatiannya saya ucapkan banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.